ke paing kowos nuh kwewa pac, sang kuloh nuh sin God ke ma nuh kwewa. Pa inge lwen se ma kuht etuh muh mwet lasr inge kuht srihke in, mwet na kuht tiac muh, enenuh pa kuht sulaclah mihsenge. November lwen 8, 2022, tuo nuh sum mwet Kosrae, olutu kuht kuhnyuck ahklac luhn af ke lwen se inge ahksroksrokye pacl lena, ac mihsenge pa lwen se ma kuht tuhpan in liye, lohng results ke sulaclah luhn mwet Kosrae nuh ke polongiyacn government se lasr inge nuh ke yac ahkosr fahsruh uh. Lituame nuh ke ao 5 ohiyac kuh, pohk nuh kwewa ke polling places inge enenuh in kauli ac el ac fah som nuh ke tabulation tohkoh. Tukun orekma luhn Election Commission ke kais sie pohk ke kais sie mura inge, elos ac fah disseminate kwewa information ma kahlwem ke oraclah luhn vote ke lwen mihsenge uh. Mwet wiyacsr ma muhta sahyacn acn Kosrae, commitment lasr nuh ke channel soko inge el ma nuh sum. Channel soko inge akihlen time difference ke kais sie time zone. Pwacnwacng kom oruh na orekma lom an ac check back ke progression luhn lwen uh.